Kedamtang Arni niphai 30 arni detpi adang along arve kejang ason thakthaksi Himachal Pradesh along ta arve jangpik khangjang. Bangso arve kejang ahut Himachal Pradesh Sirmaur District angkang Silai ahavar National Highway 767 along ahiri kangtangrak longle kangrai, longle kangrai ahut menmen gari ihum adim along kesangdunkok along pen inut sarpimar pen bangphli atum gari along pen menmen chonsi apran kedamjui nangji pen jokdun longlo. Tovar along sai klembangpo atum pen gari along kedo atum aphan katnoi longle kangrai pu kehang sarlangdun ase arjulonglo. Lapen bangso visual along pen amat ta klardak pen ase arjulonglo. Horn दे रहा हूँ तो समझ में नहीं आ रहा। अरे हट जा, सब लोग पीछे भाग यार। अरे गाड़ी में और कोई है? कहाँ से? भाग, सब भाग वहाँ से। Ahir kangtangrak longle kanglem along inut asarpimar pen bangphli atum kopai kemepik ajok apran jokchitlo. Birta kelongpon ateng ke kedamtang Bhomta arni Himachal Pradesh along arve kethepi janglo. Laso angbong pen Silai arong ahavar inglong kangtui along National Highway 767 along ahir ingtangrak pen longle inglempon abirta longponlo. Bangso longle kangrai ahut kejui kelang aphan kedam ahum ihum agari menmen longle kanglem arum along kesangdamkok agari along kachethap do-an atum apor lapen kopai keme pen ajok apran kedamjui nangji pen jokdotlo. Visual along ketheklong ateng ke angsong pen longle kanglem arlong angkleng kethepi nangklobomlo. Arum abangke gari ihum arlo along bangphli kejui kelang atum lapuson apor ahut bangphli kejui kelang atum amethang apran chethon rutsi gari arlo pen nangchonbor-isi longle kanglem arum along pen nangkatsi amethang apran chepajoklo. भाग, सब भाग वहाँ से। Horn दे रहा हूँ तो समझ में नहीं आ रहा। अरे हट जा, सब लोग पीछे भाग यार। Bangso angthek abangke visual along amatsi theklongdak. Angsong pen arlong thepo nangkiklo apor ahut tovar kasemarbom inut abangphu nangkatnoi pu hang taramdunlo. Lapen horn sitame kipidun lapen gari along madu ta avelo ma pu kehangdun angtheksi visual along thekponlonglo. भाग, सब भाग वहाँ से। Horn दे रहा हूँ तो समझ में नहीं आ रहा। अरे हट जा, सब लोग पीछे भाग यार। अरे गाड़ी में और कोई है? कहाँ से? भाग, सब भाग वहाँ से। हॉर्न दे रहा हूँ तो समझ में नहीं आ रहा। News report, KTV News.